Lüta ei ole ju. Ühe teisega mõlemad vaevad. Ujukad ei ole, sinna. Jah. Mina sellest tühjest ajast ikka ei ole ühtegi partneri. Ma olen poigest rääkima. Jaa, kui töötab. Kui sa mulle ka kinnud annas, siis oleks hästi. Kuule, mul läks lugemine see asja, hakka asjast peale. Pane käpad maa, hakka asjast peale, mul läks lugemine see asja. Ja mingi uhva küll, jah. Töötab. Minu sõrmed varsti enam ei tööta. Et on särgi selgu. Mine jää koos särgi. Vesi on soojaks läinud. Ükskord ma selle kraadi klaasi võtan, mõõd on ära. Pärast tuled välja nagu jääb hurik. Panna usud alla! Või naelad või? Mis te mängite pillardid? Näed, sulle näitatakse valgust ka. Vaata, et sa jääd ära ei sulata. Mõnda poisid ei saagi teine kord jää peale minna. Ega enam nii külm ei ole, vaata harjunda pole. Siis on hästi. Käimaks, kurat, reis vaata kordi. Ja suure ära. Ei vannu nii palju, kuidas ma sinuga kirikus. Näpud on nagu nii ära külmandi. Tõite välja. Ei tea, ma ei saa. Kuidas?